Kazım. En zonek ma qal kên. Enek ma îkey qal kên. Nome en zon çi yo? En zonek ma qal kên. Îke ez o ti ma hê qal kên. Zonê ma nomeyî çi yo? En zonek ma qal kên. Ha, zon ma. Ha, zonê ma Zaza. Zaza, he? Ha. Ma xwu ra vûn Zaza, Zazakî, he? Ha. La en Dimilî çita wo? Ne Dimilî ez nizûn. Ti nizûn Dimilî çita wo? Ha. La Kird? Kird, Kird, Kird. Kird, Kird, Kird. Kird çi yo, Kird, Kird. Ti Kirdu şinasnên? Ha, Kird. Kird. Kird çi yo xalê? Kird ti nizûn kum? Ti tena Zaza zûn, he? Ha? Şimdi ti tena Zaza zûn. Ha. Bay tu vatî ma Zazay. Bay tu vatîn se, bay tu. Bay mi? Vatî ma Zazakî qal kên, he? He. Ya Kird, ti çik eşnawit Kird? Wellahî Kird, ez vûn Kurd. Kird Kurmunc nê Zaz? Kurd Kurmunc ya ayrı ya. Kird Kurmuncî, he? Ha, Kurmunc ayrı, ma Kurmunc. Ma Kurmunc, toyo de ma pîya est. Ha? Toyo de ma o Kurmuncu pîya est. Ne? Çin o. Vallahi en güzel.